hita saluhutna pomparan ni ompunta na marsangap i. Dison au nuaeng na laho mangalusi komen na masuk tu YouTube na binahen on. Jala adong dison komen ni amanta, ise panggora-gorana, Inang? Ulukon da, Inang. Sinaga Eprandi. Sinaga Eprandi. Oh, sian Sinaga, sian pomparan ni ompunta Toga Sinaga, anak buhabaju ni ompunta si Raja Lontung, ate. Gabe ma, Inang, pollukkon da, Inang, dia ma komenna asa nialusan dohot denggan. Tung so huboto do boha baen on. Oh. Na huboto, na marpadan do Pandiangan tu si Raja Sonang on. Ba. Oh, gabe, gabe. Tung so huboto do songon dia hata ni baen on ninna, ate. So huboto do boha baen on. Oh. Boasa huroha pollukkononmu, Amang, marpadan si Raja Sonang dohot Pandiangan? Ai si Raja Sonang i marga Pandiangan do i. Imana do i, ndang adong marpadan si Raja Sonang dohot Pandiangan. Alana ompungta manang ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan. Naung lupa do, Amang, pomparan i, ndang dipangke be margana i. I do da. Alani aha? Alani baji-baji pihak ketiga. Jala nga pinatorang be i di YouTube angka naung salpu. Nah, molo ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan. Nah, alana amongna Raja Parhutala Pandiangan. Nah, hahana bona Raja Humirtap manang si Raja Humirtap Pandiangan. Pinaribotna tolu. Na tolu on boru Pandiangan. Imana pe ba boru Pandiangan. Alana amongna Pandiangan. Jala ompungku si Raja Sonang Pandiangan on tubu manang dungkar sian sibuhen ni ompungku boru, i ma ompungku boru Simbolon. Ba salangkon inongna nga boru Simbolon. Ah, boasa imana ndang adong margana? Jala jadi molo ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan di, Amang, da. Nah, ndang adong na marpadan Pandiangan tu si Raja Sonang, daong. Na jelas ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan. Ah, torus da, Inang, adong dope, Inang? On bah, sai maos Raja Sonang Pandiangan. Bah. Atung tarombomu ma bahas di YouTube on. Gabe. Ai boha? Au do na sala manang na ho do na sala mandokkon? Sayang nang bo hita patumpul padompak bohi, ate. Ai justru na nidokkonmi do na tuulahon on. Ai na mambahas na i au do on. Ah, mambahas na tu au, na sandangka na tu hami sian anak patoluhon ni ompungku si Raja Lontung, Toga Pandiangan anak patoluhon, i do na tubahas, Amang. Ah, asa diboto ho, Amang, da. Na i au do na tubahas on. I do. Jadi torus da, Inang, dia pollungna, Inang? Ndang sude setuju pomparan ni Raja Sonang i tu na nihatammi. Gabe. Molo i do dohononmu, ndang adong dison hata paksaan. Daong. Jala nga mulak-mulak dipollungkon, Amang. Daong. Ndang adong dison marhata ingkon. Tidak. Na olo do ho, ulahon, ndang olo, ungai. Salangkon Tuhan Jesus, Anak ni Debata, didokkon halak Kristen, ate. Nga Tuhan Jesus nga Anak ni Debata. Siseanna piga? 12, ate. 12 halak do, Amang, siseanna. Nga Anak ni Debata Tuhan Jesus, didok halak Kristen. Sagara na 12 i ndang sude mangihut imana, ate. Ba apalagi au, Amang, jolma biasa do au. Jala dison ndang adong hata maringkon. Daong. Na olo horjahon, na so olo ungai. Alai holan on, ndang adong be di hita panolsolion tu pudian ni ari. Nunga adong barita i, nunga adong poda i. Na ulahononmu do, ulahon. Na daong, daong. Ndang adong dison paksaan, Amang. Ah, torus da, Inang. Unang pamalo-malohon ho di sosmed on. Oh. Gabe, boasa dohononmu pamalo-malohon? Tidak. Jala au ndang na mangungka songon ari on, Amang. Pada tahun 80-an sahat tu 90-an, ompungki nunga ro mamodai tu portibi on marhite soranganna manang marhite siauna. Niulakhon ma songon ari on, Amang, ala ni maju ni zaman on, ala ni hape-hape nuaeng, Amang, da. Jadi ndang na mamungka on. Mangulakhon naung adong i do pataridahon naung solpu i. Unang i dohononmu pamalo-malohon, tidak. Ah, torus da, Inang. Mancari ho di YouTube on. Alai marganjang bila ho. Gabe, gabe. Tarombo ni halak. Pasi ma hata-hata. Olo. Boasa dohononmu mancari au YouTube on? Daong. Unang i dipohon marbisnis au, Amang. Andorang so idokkon kopi pollung on, nga adong dungkar pollung tu baen i. Au ndang na marbisnis balias. Alana na so jadi bisnishonon molo poda ni ompung niba. Apalagi ompungku, Ompung Tondi, Ompung Panutur i, tidak. Huboto da amang da. Ndang na marbisnis au ison. Molo tung dietong roham pe na marbisnis di YouTube on, di ho ma i amang bisnismi. Anggo au ndang na marbisnis. Alai husorohon jaman on. Ala ni jaman HP-HP nuaeng, ulakhon amang da. Jala pasohon ma amang, ndang sanggup ho pasohon poda na uli na sian ompungkon. Ndang sanggup. Ma terus terang. Alana nga hujaha nantoari komenmi na bodari, nga leo merganjang-ganjang. Ndang sanggup ho amang. Alai molo ompungku na sangap i, namborungku sitolu sadalanan i, rup do amang borungku guru ni guru. Mandokkon paso molo ninna mungkin boi. Anggo ho do amang ndang sanggup. Nah, torus songon dia nang adong dope? Au pe ndang hea lomo rohangku mamereng konten ni on. Ah, gabe. Ah, so lomo roha ma hamu unang, unang. Ndang adong so paksaan. Torus songon dia nang. Paso ma i mangalului asi ni roha ilmu di YouTube on. Ho mangalului. Ah, ado ni nama ma bah, ninna. Marhata kotor imana tu. Olo, ado ni nama ma bah, ninna. Alai hudok ma jo ate. Na hudokkon saonari ho manat amang tu joloan on. Ingot, apalagi di YouTube on nunga sampe das, sampe adong dison doding manang taringot ende na binaen, doding na binaen taringot tu ompungku si Raja Lontung, ompungku Raja na Marsahala i. Sanga huhargai ho amang ala Sinaga, raja jolo di pomparan ni ompungku si Raja Lontung. Mansai torop jumpangku di ngolungkon marga Sinaga sian pomparan ni ompung si Raja Lontung siangkangan. Ndang adong dope songon ho i amang marpollung jumpa. Ai na so Sinaga do ho amang? Mangan Sinaga dalle do, salah ko Sinaga dalle ulala. Ndang songon i marpollung. Boha do? Sayang nang padompak hita te. Alai i ma, marhitehon hata rorangmon, hatop ma ate amang ate. Ditangihon ompungku si Raja Lontung na sangap i ma i dohot ompungku Toga Sinaga, raja jolo i. Ditangihon ma pollungmu i, hata rorangmi. Dapotmu ma na rorang tu joloan on ate. I ma sidohononku tu ho. Alana nunga pe baju ho amang na mangkatai on. Hudimpu do mandok mauliate ho. Ho ma pomparan ni ompungku raja jolo. Sian pomparan ni ompungku si Raja Lontung. Sidihutan ma nian ho. Mambaen sonto ma ho amang tu tinodohonmu. Na onom nai ate. Alai songon i ma ho marpollung tu YouTube on. Luar biasa amang. Baen ma. Dapotmu ma silomo ni rohami. Baen ma. Hata rorangmi, dapotmu ma tu joloan on na rorang. Ah, luar biasa amang. Gabe ma. Adong dope inang? Gabe ma. Adong ma muse inang. Ise muse inang? Pollungkon do inang. Paian Siahaan. Oh, Paian Siahaan. Dia pollungna inang, dokkon do inang. Na sipelebegu do haroa amanta on. Heap mangido tu jolma na mate. Gabe, Paian Siahaan, sipelebegu inna te, manang marpangidoan tu naung mate. Ison ma tong amang marpanungkun ma ho tu dirim. I do. Alana ompungku Raja Parhutala Pandiangan i, ompung panutur i, ompung tondi. I do. Jala pangulima ni ompung Mulajadi Nabolon, ompung panompa i. Boasa marpangidoan tu naung mate? Angkulana do amang naung mate da. Manang naung mulak, manang naung monding, angkula, anggo tondi da. Ison ma ho marpanungkun boasa boi imana, boasa marpangidoan tusi. Ompungki pangulima ni ompungku Mulajadi Nabolon. Marhagogoon do tingki ngoluna, jala marhagogoon do sogot di ari pangumumon ni, di ari parpudi, dung mangibung tondi sogot. Ison do asa sungkun ma dirim amang, ompungki ndang sembarangan ompung. Molo hudokkon on hatangkon annon mungkin tarsinggung angka halak na asing. Ndang sarupa ompungki dohot angka ompung ni na asing da. Ompung tondi do i, salah ho ulala. Apalagi hita Batak. Olo ziarah laho tu tinambor ni angka ompungna, tu natuatuana. Boasa laho ziarah tusi? Boasa dohononmu ndang sipelebegu i? Eh? Asa boto ho, molo ahu ndang sipelebegu amang. Jala na humarpangidoan ahu tu ise, tu ompungku na marsangap i, tu ompung tondi i. I do da. Unang idokkon ho sipelebegu amang. Tidak. Tor songon dia inang, dia dope. Ndang adong be inang, pollung be? Gabe ma. Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta na marsangap i. Horas, horas.